بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. 57-гӀа дарс, 248-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: церан пайхамаро элира цаьрга: иза цуьнан пайхамараллин билгало хир ю шуна, أن يأتيكم التابوت, цо шуна и табут дохьур ду шуна, тӀорказ ду-кх иза. Цу чохь цо и табут дарца سكينة من ربكم, шу Делера шуна паргӀато хир ю. Иштта дисан дерг, مما ترك آل موسى, Мусан тӀаьхьено, иштта ХӀаруни тӀаьхьено, цара дитина хилла долу хӀума а хир ду оцу табут чохь. Малайкаш хьадохьур ду и тӀорказ. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Баккъал шуна билгало ю шуна, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, шу ийман диллина далахь. وقال لهم نبيهم, имам аль-БагӀавис боху, رحمه الله: قال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت бохуш дерг. وكانت قصة التابوت أن الله تعالى أنزل تابوتا على آدم فيه صورة الأنبياء عليهم السلام. ТӀаккха и табутана, и тӀорказ, цунна дийцар хӀун дара? Цунна дийцар хӀун дара? АллахӀ Ӏазза ва Джалла и табут доссийнера Адаман, Ӏалайхиссалам, فيه صورة الأنبياء عليه السلام. Оцу чохь пайхамарший сурт долуш. وكان من, тӀаккха и ша и тӀорказ дай, иза дара боху. وكان من عود الشمشاذ نحوا من 3 أذرع في ذراعين. Иза шимшаз олуш долу дитт дуй, цунах дарий, Ӏуд бохург, ара, га ду-кх иза, масалан, дитт аьлла маьӀна даккха мегар ду. И шимшаз олуш долу диттана, цунна ганнах дина дара иза. Да, цунна и тӀаркузи йоккхал юьйцуш ду меттахь. Меллара боху иза? من 3 أذرع, кхо локоть яхалнехьа, في ذراعين, иштта шиъ локоть шуьйралнехьа. فكان عند آدم إلى أن مات، ثم بعد ذلك عند شيث. ТӀаккха иза и тӀорказ Адамигахь дара, иза дӀакхалхалц. Цул тӀаьхьа Шийсахь, Шийса бохуш волу Адамин кӀант хилла Шийса. Шийса ибн Адам аьлла, цунна кхоалгӀа кӀант хилла аьлла хьахаво Ӏеламнаха. Цуьнгахь хилла иза цул тӀаьхьа. ثم توارثها أولاد آدم إلى أن بلغ إبراهيم. Цул тӀаьхьа Адамин кхиболу бераша, цара цунах вовшийн ирс оьцуш, шен тӀаьхьа богӀучаьргара кхечаьрга кхочуш, иштта передавать деш, ИбрахӀимга кхаччалца, Ӏалайхиссалам, и тӀорказ, иштта цунаха кар-карара ИбрахӀимна тӀе кхаччалц дӀадахана-кх и тӀорказ. ثم كان عند إسماعيل, цул тӀаьхьа ИсмаӀилигахь дара иза, لأنه كان أكبر ولده. ХӀунда аьлча иза ИбрахӀиман воккхах волу кӀант вара. ثم عند Якъубигахь дара иза, ثم كان في بني إسرائيل. Якъуба, тӀаккха цунаха Исхьакъи кӀант хилла-кх иза. Цул тӀаьхьа Якъубигахь хилла иза. ثم كان في بني إسرائيل. ТӀаккха хӀокхахь, Якъуб хӀокху хьадис ду-кх Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана, цунах الكريم ابن الكريم ابن الكريم аьлла. ابن الكريم ابن الكريم аьлла. يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم аьлла. Юсуф Якъуби кӀант Юсуф ву, Якъуба Исхьакъи кӀант ву, Исхьакъ ИбрахӀиман кӀант ву аьлла хьадеана хьадисангахь. ТӀаккха ثم عند يعقوب элира вай, ثم كان في بني إسرائيل гахь дара, إلى أن وصل إلى موسى, Мусага кхаччалц. فكان موسى يضع فيه التوراة ومتاعا من متاعه. Мусас оцу тӀорказ чу, оцу табут чу шен Таврат дуьллура цо эцчу, иштта шен лелош йолу партал юй, матаӀ аьлча шеца лелош йолу хӀума ю-кх, масалан, шен новкъа ваьлла воьдучу хенахь оьшуш йолу хӀума ю-кх и. ЦӀа дӀаяхьа хӀума ю-кх и. Иза оцу чу юьллура цо. فكان عنده إلى أن مات موسى عليه السلام. Муса дӀакхалхалца цуьнгахь дара и тӀорказ. ثم تداولته أنبياء بني إسرائيل إلى وقت إشماويل. Цул тӀаьхьа иза вовшах передавать деш, и тӀорказ дуй, цхьана пайхамаригара кхечу пайхамарига кхочуш, Бану Исраилах хилла болу Ишмавила, цуьнга кхаччалц иштта оццул дӀадахара и боху и тӀорказ. وكان فيه ذكر الله تعالى. Цу чохь АллахӀа хьахавар дара хьуна боху. Оцу тӀорказ чохь. فيه سكينة من ربكم. ТӀаккха хӀокхахь хӀун боху имамул БагӀавис? اختلفوا في السكينة. И сакина бохуш долу, и паргӀато бохуш долу хӀума дуй, цуьнгахьа Ӏеламнехан ихтилаф хилла, хӀун ю цигахь лууш дерг, хӀун ду цигахь лууш дерг аьлла. Цул тӀаьхьа боху, яъни, اختلفوا في السكينة ما هي, хӀун ю иза аьлла. قال علي بن أبي طالب аьлла, رضي الله عنه: ريح خجوج هفافة لها رأسان ووجه كوجه الإنسان. Ӏалигара деанарг хӀун ду боху, Ӏалайхиссалам. Иза цо хӀоцу даха ريح خجوج боху. ريح خجوج аьлча иза чӀогӀа хьокхуш болу мох буй, и буй. ЧӀогӀа хьокхуш болу мох бу. ТӀаккха хьажалани. Чекх са гуш болуша, чӀогӀа хьокхуш болу мох бу иза, шиъ корта болуш цунна, адамийн санна, адамийн чунах тера юьхь йолуш. وعن Муджахидигара деана, Муджахид иза хӀун ду, и сакина бохуш дерг хӀун ду боху? Иза شيء يشبه الهرة له رأس كرأس الهرة. ТӀаккха цицках тера хӀума ду иза боху цо. Цицках тера хӀума ду, цицкий санна корта а болуш цунна. وذنب كذنب الهرة. ТӀаккха оцунна цицкий санна цӀога а долуш. وله جناحان, шен ши тӀам болуш. وقيل له عينان لهما شعاع وجناحان من زمرد وزبرجد. ТӀаккха цхьаболчара хӀун ю боху иза? Иза цицках тера ду аьлла, ши тӀам болуш. Цхьаболчара иза, цхьаболчара цуьнан ши бӀаьрг бу аьлла, оцу бӀаьргаш чуьра لهما شعاع. Уьш юй, أشعة ира ду иза. Цуьнан лучиш йолуш. Шиъ тӀам бу цуьнан, и ши тӀам а зумруд олуш долу, и беза тӀулг буй цунах, оцу тӀулгаха, иштта тӀаккха забарджад олуш болу иза, иштта беза тӀулг бу-кх иза. Оцу кепара оцу шина тӀулгах ши бӀаьрг болуша. ТӀаккха хӀун боху цара? فكانوا إذا سمعوا صوته تيقنوا بالنصر. Цуьнан аз хезачу хенахьа, масалан, хӀара хӀокху куьцахь йолуш йолу хӀума ю, и мох санна, шен мох бу иза, делахь а иштта шен куц долуш. ТӀаккха цуьнан и аз хезачу хенахьа, и наха уьш царна билггал хуур бу, تيقنوا بالنصر, шаьш толам боккхур бу-кх аьлла билггал хууш бара уьш. إذا خرجوا وضعوا التابوت قدامهم. Шаьш арабевлча цара хӀун дора? Шайн хьалха и табут охьадуьллура цара, فإذا سار ساروا وإذا وقف وقفوا. ТӀаккха и табута оцу мохо и дӀадаьхьча, я и, масалан, и табут ша дӀадахча, цунна тӀаьххье дӀагӀора уьш, и сецчохь совцура уьш. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: هي طست من ذهب من الجنة. Ибн Ӏаббаса и сакина бохуш долу дош шина, цун тафсир ду-кх вай дӀадоьдуш дерг. И сакина иза дашо тас ду боху цо. Дашо тас ду иза ялсаманера. كان يغسل فيه قلوب الأنبياء. Цу чохь يغسل хилча нийса хир ду моьтту суна хӀокхахь. كان يغسل فيه قلوب الأنبياء. Оцу чохь пайхамарший дегнаш дуьлура. وعن وهب بن Мунаббихигара деанарг ду, قال, цо боху: هي روح من الله. Иза АллахӀигара са ду иза, يتكلم إذا اختلفوا في شيء، تخبرهم ببيان ما يريدون. ТӀаккха и са дистхилар, оцу нехан юккъехь хилпало хилча, царна хӀумангахь церан хилпало хилча, цо царна билгалдеш, царна оьшуш дерг. وقال عطاء بن أبي رباح боху: هي ما يعرفون من الآيات فيسكنون إليها. И сакина бохуш дерг хӀун дара боху? И ما يعرفون من الآيات, аяташха царна девзаш дерг дара иза. فيسكنون إليها. ТӀаккха церан уьш шайна и девзача оцу аяташха, дерг девзача билгалдаьлча, паргӀатонехь хилар уьш. ТӀаккха نعم. وقال قتادة والكلبي. سبحان الله. نعم. وقال قتادة والكلبي. Цаьршимма хӀун ду боху? السكينة فعيلة من السكون. Сакина бохуш долу дош, فعيلة вазнан тӀехь ду иза, فعيلة вазн ю иза, من السكون, сукун бохуш долу дош тӀера, паргӀатонера. أي طمأنينة, паргӀато ю иза. Я, хӀоцунах, نعم, паргӀато ю-кх иза. Дог тешна хилар. طمأنينة من ربكم, шу Делера шун паргӀато ю иза, ففي أي مكان كان التابوت اطمأنوا إليه وسكنوا. ТӀаккха и табут муьлххачу меттехь хилчи, уьш паргӀато хилар цаьргахь. Синтемехь хилар уьш, паргӀатонехь хилар уьш. اطمأنوا إليه. Синтем хилар цара цуьнца, وسكنوا, иштта паргӀато хилар царна. Цул тӀаьхьа, وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون бохуш дерг, يعني موسى وهارون вокху вуьйцуш верг, أنفسهما, и шиъ. يعني موسى وهارون أنفسهما, и шиъ. كان فيه لوحان من التوراة ورضاض الألواح. لوحان من التوراة ورضاض الألواح хила деза хӀокхахь. ТӀаккха оцу чохь, оцу табути чохь, Мусагахь, ХӀарунехь долчу хенахь, Таврат чуьра шиъ лавхь дара, шиъ доска дара, ورضاض الألواح, иштта цхьадолу и доскаш дуй, церах евлла йолу кусокаш. رضاض иза, хӀоцунах куски шу уьш. Цхьа хӀума кагъелла, екъаелча муха хир дара оцу кеппара? التي تكسرت. Меттахь деана шуна. ورضاض الألواح التي تكسرت. Кагделла хилла долу, и лавхь дуй, оцунна тӀера кускаш яра эцу чохь. وكان فيه عصا موسى ونعلاه وعمامة هارون وعصاه. Оцу чохь Мусан Ӏаса яра, цуьнан ши мача яра. Цуьнан тӀаккха وعمامة هارون, ХӀаруни коьрта туьллуш йолу чалма яра, иштта цуьнан Ӏаса яра. ТӀаккха وقفيز من المن، الذي كان ينزل على بني إسرائيل. Бану Исраилан юссуш хилла йолу манна яра и тигалара и яам. И чу юьллуш йолу, къафиз боху иза, жима тӀоьрмиг тайпа хӀума ю и чу юьллуш. Масалан, цхьа жиммал хьайна цкъа шозза-кхузза яам чу йиллал, хьайца лелош болу тӀоьрмиг хилча муха хир дара? Цунах олуш ду иза. ТӀаккха فكان التابوت عند بني إسرائيل. И табут дара хьуна боху Бану Исраилигахь, وكانوا إذا اختلفوا في شيء تكلم وحكم بينهم. Церан а цхьана хӀумангахь ихтилаф хилча, къовсам хилча, и дистхилар, и тӀорказ, и табут дистхилар, цо хьукам дора царна юкъахь. وإذا حضروا القتال قدموه بين أيديهم. ТӀаккха шаьш царна тӀом тӀе беанчу хенахь, шайна хьалха охьадуьллура цара. Шайна хьалха а доккху цара и тӀорказ. فيستفتحون به على عدوهم. Иштта и хьалха а доккхий, цул тӀаьхьа шайн мостагӀна дуьхьал тӀом дӀаболабора цара. فلما عصوا وفسدوا سلط الله عليهم العمالقة فغلبوهم على التابوت. ТӀаккха и Бану Исраил АллахӀана уьш Ӏеса хилча хенахь, уьш латтана тӀехь бохамаш бан буьйлабелча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и Ӏамаликъаш, вай кхул хьалха хьахийна хилла болу Ӏамаликъаш, Анди нах бара-кх уьш, Анди баккхий, даккхий догӀмаш долуш нах. Дала уьш царна тӀе а тесна, цара فغلبوهم على التابوت, цара уьш эша а бина, цаьргара и табут хьадаьккхира. Цул тӀаьхьа боху имам аль-БагӀавис: وكان السبب في ذلك أنه كان لعيلى العالم الذي ربى إشماويل عليه السلام ابنان شابان. Кхунна бахьана хӀун дара боху имам БагӀавис? ТӀабӀан хӀара дийцарш, вай ма-аллара, исраилиятех ду хӀорш, имам БагӀавис хӀокху хьадаладар бахьана долуш вай цунна маьӀна даьккхича дӀадуьйцуш ду иза. Делахь а, шариӀатангахь шен цхьа хьукам долуш, я царна тӀедоьгӀна, я царна тӀетоьжна цхьа хьукам дан йиш йолуш дац вай хӀокху дийцаршна. ТӀаккха и табут цаьргара дӀадалар бахьана хӀун дара боху? Иза Ӏайла бохуш волу Ӏелам стаг варий, Ишмавила кхиийна хилла волу. Цуьнан шиъ кӀант вара, жима ши кӀант вара цуьнан. وكان عيلى حبرهم وصاحب قربانهم. ТӀаккха и Ӏайла оцу шайн къоман юкъахь церан хьабр вара иза, церан молла ду-кх цунах, церан монах. Иштта, صاحب قربانهم, цара гӀурбан юьйш йолу хӀума юй, АллахӀана герга боьдуш урс хьокхуш лелош йолу хӀума юй, и лелош верг а вара иза. فأحدث ابناه في القربان شيئا لم يكن فيه. ТӀаккха цуьнан шина кӀанта, оцара и гӀурба дуьйш йолу меттиг юй, и гӀурба дуьйш йолу меттиг хилла иза, тӀаккха оцунах шайн и Ӏибадат деш йолу, оцунах храм ду-кх цунах, оцу чохь хилла и меттиг. ТӀаккха цара цигахь цхьа, فأحدث ابناه, цара шимма цхьа галдаьлларг дина-кх цигахь, то есть, хӀун хӀокхахь билгал хӀун дина ца хаьа, أحدث бохург, масалан, цхьа хӀума дина цара шимма бохург ду иза, кхузахь лууш дерг къаьстина. Хьадас яц цигахь юьйцург, делахь цара шимма цхьа, хӀоцунах, цхьа хатӀ доцург дина-кх цара шимма бохург санна. لم يكن فيه, цигахь хилла доцуш долу цхьа хӀума цхьаъ галдаьккхина цара. وذلك أنه كان لعيلى منوط القربان. ТӀаккха иза, и муха дара хьуна боху цо? Оцу Ӏайла цуьнан منوط القربان, гӀурба дуьйцучу хенахь, манут хӀун ю? Ахь урс хьаькхна йолу хӀума, масалан, тахана, цхьана хӀума бежан, уьстагӀан урс хьокхучу хенахь, иштта хьала уллу-кх и цхьана хӀуманна тӀе. И шена тӀе хьала уллуш йолу хӀума юй, масалан, цунах манут олу. Цундела, масалан, Ӏеламчу наха далош ду-кх манатут такфир хӀун ю олий. Манатут такфир боху, и манат бохуш дерг шена тӀе цхьа хӀума дӀауллуш йолу хӀума ю. И такфир дечу хенахь, и да мича тӀе тевжина, то есть хьанна тӀе тевжина деш ду хьайн бохург санна, за что ты зацепился, дуьхьал, то есть хӀун бахьана ду хьан бохург санна, иштта лелош ду. ТӀаккха кху меттахь бохуш дуьйцург хӀун ду? ХӀоцунах, и манутул къурбан яра цунна боху, шен къаьсттина хуьлий, цо, масалан, гӀурба дуьйцучу хенахь, и ша йина йолу хӀума тӀе дӀауллуш. الذي كانوا ينوطونه به كل عامين. ТӀаккха и цо, и цунна хилла йолу и манут юй, цо шайн гӀурбан дийна долу гӀурба тӀе дӀауллуш йолу, масалан, уьстагӀ хуьлийла я бежан хуьлийла. Иза كانوا ينوطونه, оцу тӀе цуьнан къомах болчу наха шайн и كل عامين, шиъ крючок тӀе уллара цара боху. Шиъ крючок тӀе уллара. فما أخرج كان للكاهن الذي ينوطه. ТӀаккха Цигахь цара йин, цигахь цара хьала а оьллина, оцу тӀера хьаяьккхина йолу хӀума юй, цул тӀаьхьа хьала оьллинчул тӀаьхьа хьаэццега. كان للكاهن الذي ينوطه. И оцу тӀе дӀауллуш верг вуй, цунна хуьлуш яра и баха. Масалан, цхьаъ гӀурба дуьйш ву, я Аллахьан герга воьдуш, цхьана хӀуманна урс хьокхуш ву, юха цо и йийначо, и дӀа а велли, и дӀа а веллинчун цунна хуьлуш яра иза боху. Кахин бохуш дерг кхузахьа, шайн оцу храм чохь Ӏибадат деш волу стаг вуй, священнослужитель олу моьтту цунна оьрсийн маттахь. И маьӀна долуш ду кхузахь. فجعل ابناه كلاليب. ТӀаккха оцун шина кӀанта и крючки шуй, уьш ловзо буьйлу, فجعل ابناه كلاليب боху, уьш хьаяьккхина далахь я тӀекхийзалуш далахь, волийлаш хилла-кх уьш цигахь. وكان النساء يصلين في بيت المقدس. Цу заман чохь, уьш волийлаш волу оцу заман чохь, оцу Байтул-Макъдис чохь ламаз деш зударий бара. فيتشبثان بهن. ТӀаккха церан, хӀоцунаха, оцарна тӀекхийзалуш хилла-кх уьш. ТӀаккха и ши кӀанта оцу بهن бохуш дерг, оцарна тӀе йоьдуш ю, и дога калалибаш тӀе йоьдуш ю. Оцарна оцу крючкишна тӀе тислуш хилла и ши кӀант. فأوحى, то есть волийлаш хилла-кх уьш. فأوحى الله تعالى إلى إشمويل عليه السلام: انطلق إلى عيلى فقل له: منعك حب الولد من أن تزجر ابنيك عن أن يحدثا في قرباني. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вахьйу доссийра баха Ишмавилига, Ӏалайхиссалам. Ӏайла волчу а гӀой, ахьа ала цуьнга, хьайн кӀант, хьайн доьзал дукха безаро хьо юхатоьхна, أن تزجر ابنيك, ахьа хьайн ши кӀант човхаво, юхаваккха, عن أن يحدثا في قرباني, суна са дуьхьа урс хьокхуш йолу меттахь, я урс хьокхуш йолу меттиг ала лело йиш ю хӀара, цигахьа уьш, цаьршимма и лелош долу хӀуманах уьш юхатоха, хьо уьш дукха везаро юхатоьхна хьо аьлла. في قرباني وقدسي. Суна урс, са дуьхьа урс хьокхуш йолу хӀуманна, цигахь уьш волийларх юхатоха, иштта сан Къудс чохьа, яъни шен маьждиг чохьа, уьш юхатохарха волийлачуьра, цаьршинга болуш болчу безамо, хӀоцунах юхатоьхна хьо аьлла. وأن يعصياني, иштта уьш суна Ӏеса хуьлучуха ахьа уьш юхавоккхуш вац. فلأنزعن الكهانة منك. Хьоьгара, масалан, хьо оцу храм чохьа Ӏибадат деш хилара, кахана лууш дерг кхузахьа, цу служение в храме аьлла мегар ду кхунах оьрсийн маттахь аьлча. Ша и хьоьгара хьадоккхур ду бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла, дӀаала цуьнга аьлла, хьоьгара озийна хьадоккхур ду ша аьлла. ومن ولدك, иштта хьан доьзаллигара а, ولأهلكنك وإياهم, ас хьо, хьан доьзал а хӀаллакбийр ву аьлла. فأخبر إشمويل عيلى بذلك ففزع فزعا شديدا. Ишмавилса Ӏайла иза хаам бира, цо и хаам бича, чӀогӀа кхеравелира иза. فسار إليهم عدو ممن حولهم فأمر ابنيه أن يخرجا بالناس فيقاتلا. ТӀаккха цул тӀаьхьа мостагӀа тӀевеара царна, мостагӀа тӀевеара царна. Царна гонахьа хилла болу мостагӀаша мостагӀа тӀевеана царна. ТӀаккха цо, Ӏайласа, шайн шина кӀантана омар дина, наха царна ара а валий, тӀом белашна аьлла. ذلك العدو, оцу мостагӀана дуьхьал. فخرجا وأخرجا معهما التابوت. И шиъ аравелира, шайшинца и табут арадаьккхира цаьршимма. فلما تهيأوا للقتال جعل عيلى يتوقع الخبر ماذا صنعوا. ТӀаккха уьш цара тӀаман кечам бинчу хенахь, Ӏайла вара يتوقع الخبر, хабаре ладоьгӀуш Ӏара иза. ТӀаккха توقع الخبر аьлча, кхузахь лууш дерг цхьа вон хабар кхачарне ладугӀуш Ӏаш вара бохург ду иза. ماذا صنعوا, хӀун деш бу техьа уьш бохуша, шен хабаре кхачаре ладугӀуш Ӏаш хилла иза. فجاءه رجل وهو قاعد على كرسيه فأخبره أن الناس, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа стаг веара и волче, И Ӏайла шайн гӀанта тӀехь хиъна Ӏаш волуш. وأخبره أن الناس قد انهزموا وأن ابنيك قد قتلا. ТӀаккха цо цаьрга хаам бира, и нах а, и хьуна къомера нах, уьш бевдда, хьан ши кӀант вийна. قال: فما فعل التابوت؟ ТӀаккха и табутах хӀун хилла аьлла, хаьттира цо. قال: ذهب به العدو. МостагӀо дӀадаьхьа иза, элира цо. فشهق ووقع على قفاه من كرسيه ومات. فشهق бохуш стага, иза цхьа храп хилар ду и стаге, стаг вала герга ваханчу хенахь муха хир вара, хӀоцун къамкъарг тӀехь цунна аз тохалуш, тохадалар ду-кх иза. Иштта и аз тохаделла цунна, ووقع على قفاه, шен уккал чу, оцу шен гӀант тӀера, шен уккал тухуш, шен уккал тӀе охьакхетта иза. ومات, велира и цул тӀаьхьа. فمرج أمر بني إسرائيل وتفرقوا. ТӀаккха оцу бану Исраили, церан и болх буй царна юкъахь хилла болу, مرج бохург, эделира церан гӀуллакх баха. Яъни, масалан, цхьана хӀуманна тӀехь хилла болу, юкъахь цакхетамаш буьйлабелира церан, юкъахь хилпалонаш юьйлира церан. وتفرقوا, уьш юха бекъабелира, إلا أن بعث الله طالوت ملكا, Дала царна ТӀалут паччахь ваитталц. فسألوه البينة، فقال لهم نبيهم: إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت. ТӀаккха цара فسألوه البينة, билгало йийхира цара цуьнгара. Хьо паччахь хилар. ТӀалутига билгало хаза, хьо паччахь ву аьлла, билгало гайчина аьлла. ТӀаккха церан пайхамаро элира цаьрга, цу хенахь церан хилла волу пайхамара, Ишмавил вара-кх. Цо элира: إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت. И паччахь хиларна цуьнан билгало, цо и табут шуна дар, и ю шуна иза аьлла. وكانت قصة التابوت, оцу табуте дийцар хӀун дара? أن الذين тӀаккха и табут дӀадаьхьарш барий? نعم. ТӀаккха, جاورسا. نعم. وكانت قصة التابوت أن الذين سبوا التابوت أتوا به قرية من قرى فلسطين. И табута дӀадаьхьа хилла берш, цара и хьадеънера Филистинера цхьана юрта. يقال لها Издавад олуш йолу юрт. وجعلوه في بيت صنم لهم. Шайн цӀунаш чохь йолуш йолу хӀусам юй, цӀунаш чохь йолуш, хӀо, цунах хӀусам хилла церан, идолаш чохь латтош йолу. Оцу чу даьхьа-кх цара и табут. ووضعوه تحت الصنم الأعظم. Уггар шен йоккхох йолуш йолу и цӀу, и идол, цунна буха диллина цара и табут. فأصبحوا من الغد والصنم تحته. Уьш шолгӀачу дийнахь Ӏуьйрениг бевлча, والصنم تحته, и цӀу оцу табутан бухахь яра. فأخذوه ووضعوه فوقه. Цара цул тӀаьхьа иза хьаэцна, и табут хьаэцна. فأخذوه, цара и цӀу хьаэцна, ووضعوه فوقه, юкъа табутин тӀехула йиллина цара иза. وسمروا قدمي الصنم على التابوت. Юха оцу цӀунан ши ког буй, уьш а хьостамаш царна оцу табут тӀе дӀатоьхна цара. فأصبحوا وقد قطعت يد الصنم ورجلاه. Уьш Ӏуьйранна бевллачу хенахь царна и цӀу цунна куьг дӀахадийна долуш, ши ког дӀахадийна болуш карийра. فأصبح ملقى تحت التابوت. Юха Оцу табутан бухахь иштта кхоьссина вахьа а яхийтина и цӀу, оцу тӀе табут тӀедиллича муха хир дара, оцу кепара яра иза баха. فأصبحت أصنامهم منكسة. ТӀаккха и церан йисина йолу и цӀунаш, уьш Ӏаркъал кхиссина, вахь кхиссина хилла, Ӏаркъал яхь вахь кхиссина хилла. منكسة бохуш дерг, مقلوبة боху ду иза. То есть ерза йина, яъни مقلوبة أعلاه أسفله аьлча муха хир дара? Ерза йина, вахь кхиссина хилла-кх уьш. ТӀаккха فأخرجوه من بيت الصنم. ТӀаккха цул тӀаьхьа цара и табута оцу и цӀунаш чохь йолуш йолу хӀусам чуьра араяьккхира, ووضعوه في ناحية من مدينتهم. Шайн оцу шахьарна йисте яьккхина. Иштта ойла йистехь вадиллина-кх цара и табут. فأخذ أهل تلك الناحية وجع في أعناقهم حتى هلك أكثرهم. Цул тӀаьхьа оцу и цара и юрт йисте юй, масалан, цара и табут вадиллина хилла. Оцу гонахь хилла болу наха, уьш ша уккалш юй церан, оцу вортанаш чохь лазар детта доладелла церан. Лазар детта доладелла церан, حتى هلك أكثرهم, церан дукхох берш белира тӀаккха. فقال بعضهم لبعض, цара цхьаболчара вовше элира цара: أليس قد علمتم أن إله بني إسرائيل لا يقوم له شيء؟ Шуна ца хаьара аьлла, оцу бану Исраилан Дела لا يقوم له شيء, тӀаккха цунна дуьхьал даккха хӀумма дац аьлла. То есть цунна тӀехӀотта, цунна дуьхьал даккха хӀумма дац аьлла. فأخرجوه إلى قرية كذا. Иштта цхьана меттера, иштта цхьа хьанеха йолу юрта, цига арадаккха и табут аьлла. فبعث الله على أهل تلك القرية فأرا. ТӀаккха цара и табут оцу юрта, цара бохуш йолу юрта даьхьна вахьдиллина. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу юрта дахка бахийтина. فكانت الفأرة تبيت مع الرجل فيصبح ميتا قد أكلت ما في جوفه. И дахка оцу юртара муьлххачу цхьана стага хӀусаме гӀора, и стаг Ӏуьйранна велла карора, велла хилара иза. Шайн кийрахь мел долуш долу хӀума цунна диъ а долуш. Кийрара ша мел хӀума цунна диъ а долуш оцу дахко. فأخرجوه إلى الصحراء فدفنوه في مخرأة لهم. ТӀаккха цара и табута гӀамаршка ара а даьккхина, цигахьа, махраатин аьлча, наха шен гӀуллакх кхочушдеш йолу меттиг ю-кх иза, масалан, аренгахь. Цигахьа, наха шен гӀуллакх кхочушдеш йолу меттахь латта буха дӀадоьллира цара бо и табут. فكان كل من تبرز هناك أخذه الباسور والقولنج فتحيروا. Милла а цига вахана волу, шен гӀуллакх дина хилла волу стага, цунна хӀун хилар? Иза Цунна цамгар кхетар аль-Басур олуш йолу. Басур, геморрой олуш йолу цамгар кхетар царна, вал къуланж. И къуланж олуш йолу цамгар иза кийрахьа, цхьа, хӀоцун, цхьа мехе Ӏуьтту санна дуьйхьна, кийрахь йолуш йолу цамгар ю-кх иза. ТӀаккха и хьал царна хилча, فتحيروا, хьере хилира уьш, шаьш хӀун дан деза ца хууш. فقالت لهم امرأة كانت عندهم من سبي بني إسرائيل من أولاد الأنبياء. Вай дуьххьара хӀара дийцар дийца дӀадолучохь шуна дагадахахь, цара оцу Ӏамаликаша оцу пайхамаршийн тӀаьхьенах хилла йолу цхьа зуда хьалаьцнера аьлла хьахийра-кх. Оцу зудчо цара и пленить йина хилла йолу, оцу пайхамаршийн тӀаьхьенах хилла йолу и зуда, цо цаьрга элира: «لا تزالون ترون ما تكرهون ما دام هذا التابوت فيكم». ХӀара шуна ца дезаш долу, шуна ца дезаш долу хӀума, и шуьгахь долчера шу дӀадевр дац шуна, хӀара табут шуьгахь мел ду. «فأخرجوه عنكم». ДӀадаккха и шайна юкъара, в общем, шайна юкъара дӀадаккха иза аьлла. «فأتوا بعجلة بإشارة تلك المرأة». Цул тӀаьхьа цара хӀун дина? Цхьа чӀуг еана цара. ЧӀуг еана, ма хӀу цунах, Аллаху аӀлам, дечигах йина елахь, цхьа чӀуг еана, оцу зудчо шайга ма-аллара, чӀуг еана цара, «وحملوا عليها التابوت». Оцу чӀуг тӀе и табут тӀейиллира цара боху, и тӀорказ. «ثم علقوها على ثورين». Цул тӀаьхьа шина таргӀан тӀе дӀаоьллира цара. «وضربوا جنوبهما فأقبل الثوران يسيران ووكل الله تعالى بهما أربعة من الملائكة». Оцу шина таргӀан тӀе а йиллина цара и чӀуг оцу табут царний. Цара шина, «وضربوا جنوبهما». Цара шина агӀонаш тӀе тоха а тоьхна, лаьллина-кх, дӀалаьллина-кх цара шимма уьш. Цара дӀалаьллина уьш. ТӀаккха и ши таргӀа йолаелла, уже дӀаяха йола новкъа елира. АллахӀ Ӏазза ва Джалла диъ малайк тӀехӀоттийра царна. «يسوقونهما», цара диъ малайко уьш дӀалоллуш, и ши таргӀа дӀалоллуш. «فأقبلا حتى وقفا على أرض بني إسرائيل». Цул тӀаьхьа и ши таргӀа Бану Исраилан латтана тӀе кхаьччина, цигахь сецира, «فكسرا نيريهما». Оцу шина таргӀано и шайна тӀехь хилла долу нуьйр дуй, иза кагйира боху и ши таргӀа. Цхьана тоша нуьйр хилла-кх церан. Масалана, хӀинца вай нохчийн маттахь олу нуьйр говран тӀе тоша. Масала, и ши таргӀа вовшах тош нуьйр хуьлу дечигах йина. Шиъ и цхьаьний, цхьаьна дӀа лелийтархьама. Оцу шина таргӀано шайн шина кочахь долу и нуьйр доха а дина. «وقطعا حبالهما», иштта шайн шина и маш дуй царна тӀехь хилла долу муш, уьш а хедийра цара. «ووضعا التابوت في أرض فيها حصاد بني إسرائيل». Юха и табута цара оцу Бану Исраило шайн хьагулдеш хилла долу, ялта гулдеш хилла долу латта дуй, цига вахьадиллина цара. «ورجعا إلى أرضهما». Юха шайшина латта тӀе юхаяхара и ши таргӀа. «فلم يرع». Цул тӀаьхьа, «فلم يرع بني إسرائيل إلا بالتابوت فكبروا وحمدوا الله». Оцу Бану Исраили уьш самукъадолуш бацара оцу табут царна а бен. Юха и шайна хьагича, цара такбир дира, АллахӀан хастам бира. «فذلك قوله تعالى», иза дара АллахӀан дош, «تحمله الملائكة» аьлла, малайкаша хьадохьуш долу и табут аьлла. «أي تسوقه», цара, малайкаша и лаьллана хьадохьуш, масалан, и ши таргӀа лаьллана, тӀехь и табут йолуш, лаьллана хьаялош хилла йолу. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: جاءت الملائكة بالتابوت تحمله بين السماء والأرض وهم ينظرون إليه حتى وضعته عند طالوت. Малайкаша и табут хьадеира боху, جاءت الملائكة بالتابوت تحمله. Цара хьадохьуш долуш и табут, بين السماء والأرض, латтана а, стиглана а юккъахь. وهم ينظرون إليه, уьш а цуьнга хьоьжуш болуш. Нах а оцу табуте хьоьжуш болуш, малайкаш и хьадохьуш. حتى وضعته عند طالوت, ТӀалут волчохь цара и вахьадиллалц малайкаш. وقال الحسن البصري: وكان التابوت مع الملائكة في السماء، فلما ولي طالوت الملك حملته الملائكة ووضعته بينهم. И табут стиглахь малайкашна гергахь дара боху. Юха ТӀалут паччахь хӀоьттинчу хенахь, малайкаш и хьадеана, ووضعته, цара и табут вахьадиллира, بينهم, царна юкъахь, оцу нахана юкъахь. وقال قتادة, боху: بل كان التابوت في التيه. И табут оцу тийхангахь дара, тийха, эрна аре ю-кх иза. Бану Исраила, Муса волу заман чохь шаьш мича баха беза ца хууш лелла хилла болу. خلفه موسى عند يوشع. Мусас ЮшаӀ ибн Нун волчохь Ӏаддитина дитина дара и табут. فبقي هناك فحملته الملائكة. Юха цигахь диснера и боху. ЮшаӀигахь хилла иза тӀаьхьара, юха цул тӀаьхьа оцу тийхьа, эрна аренгахь дисина хилла иза. فحملته الملائكة. Юха малайкаша хьадеира иза, حتى وضعته في دار طالوت. ТӀалути хӀусамехь цара вахьадиллалц. فأقروا بملكه. Цул тӀаьхьа наха и паччахь хилар мукъарло дира цара. إن في ذلك لآية، لعبرة, билгало ю шуна, шуна хьехам бу шуна цуьнгахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. لكم إن كنتم مؤمنين, шу нагахь санна баккъала ийман диллина далахь. قال ابن عباس رضي الله عنهما: إن التابوت وعصا موسى في بحيرة طبرية. ТӀабария олуш долу озеро чохь бу аьлла ду боху и табут а, Муса Ӏаса, Ибн Ӏаббас. Иза Палестин, Израиль цу агӀор цхьанхьа бу-кх и озеро. وأنهما يخرجان قبل يوم القيامة. Иштта уьш шиъ а оцу озеро чуьра хьалдер долуш ду уьш шиъ. И Ӏаса а, и табут а, قبل يوم القيامة, къематде тӀедалале. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. فلما فصل طالوت بالجنود, ТӀалута оцу эскарца иза араваьлча, цо элира: «Баккъал АллахӀа», шен эскаре аьлла цо, «баккъал АллахӀа шу зуьйр ду шуна оцу татолца, татолчул дӀадоьдуш долу хица зуьйр ду шу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оцу чуьра и хи мел верг, فليس مني, и соьх вац шуна, ومن لم يطعمه, амма и ца мел верг, оцу чуьра ца мел верг, баккъала иза соьх а ву, цхьа жимма мел бен цо иза ца мелчхьана. إلا من اغترف غرفة», аьлла. Иштта цхьана куьйга кана буй, цунца хьаэццалц бен кхин совнах а ца молуш, и мел верг, и шех ву шуна, аьлла цо. فشربوا منه إلا قليلا منهم. Цара, цунна дукхах долу эскаро, цара массара а мелира иза цхьа кӀеззиг боцчара. Юха оцу хин уьш дехьабевллачу хенахь, оцу татолна уьш дехьабевллачу хенахь, ТӀалут, цуьнца ийман диллина хилла берш, цхьаболчара элира: «لا طاقة لنا اليوم بجالوت». Джалутина дуьхьало ян ницкъ хир бац вай тахана, Джалутина а, цуьнан эскарна а. Делахь а, وقال الذين يظنون أنهم ملاقو الله. يظنون бохуш, кхузахь шайн билггал хууш хилла берш аьлла ду. Шайн билггала шаьш АллахӀан дуьхьал кхетар дуй хууш хиллачара ийман диллина берш бу уьш. Цара элира: маснех жима тоба ю, йоккхачу тобанера толам баьккхина АллахӀан пурбанца. والله مع الصابرين. АллахӀ собаре болчаьрца ву аьлла. Имамул БагӀавис боху: فلما فصل طالوت بالجنود، أي خرج بهم, ТӀалута шайн эскарца араваьллачу хенахь, وأصل الفصل, фасл бохуш долу дашан асл хӀун ю? القطع, ахь цхьа хӀума дӀахададар ду иза. يعني قطع مستقره شاخصا إلى غيره. Ша чӀагӀвелла, сецна волу меттиг юй, ша сецна волу меттига, шахис бохург, иза сабит бохург ду, чӀагӀвелла, ша сецна волу меттиг. Цигара, хӀоцунаха, قطع مستقره شاخصا, ша чӀагӀвелла сецна хилла волу меттиг, иза цигара дехьаваьлла иза, إلى غيره, кхечу метте. فخرج طالوت من بيت المقدس بالجنود. ТӀалута оцу Байтул-Макъдисера аравелира иза шен эскарца. وهم يومئذ 70,000 مقاتل. Уьш цу денахьа 70 эзар тӀемало вара. وقيل, цхьаболчара аьлла, 80,000. لم يتخلف عنه إلا كبير, тӀаккха цхьаболчара уьш 80 эзар вара аьлла. لم يتخلف عنه إلا كبير لهرمه، أو مريض لمرضه، أو معذور لعذره. Оцу эскарах цхьа, оцу эскар юкъа ца кхеташ цхьа а ца виснера хьуна, царна цхьа а тӀаьхьа ца виснера хьуна, воккха къанвелла хилла волу, воккха волу стаг воцург шен къаналла бахьана долуш, я цомгуш хилла волу стаг шен цамгар бахьана долуш, я шегахь бехказло йолуш хилла волу стаг шен и бехказло бахьана долуш. وذلك أنهم لما رأوا التابوت لم يشكوا في النصر. Иза маца дара хьуна аьлча, царна и табут гинчу хенахьа шаьш толам баккхар бу аьлла цхьа а шеко яцара церан. فتسارعوا إلى الجهاد. ТӀаккха джихаде сихбелира уьш. فقال طالوت, элира: لا حاجة لي في كل ما أرى. Суна хӀокху мел гуш долу хӀокху эскаргахь суна цхьа а хьашто яц, элира цо. لا يخرج معي رجل بنى بناء لم يفرغ منه. Соьца аравер вац хӀусам йина хилла волу стага, и чекхъяьккхина вацахь иза. Ша йоли хӀусам я, йоли, хӀусам я волавелла хилла волу стага, юха и чекх ца яьккхина волу. Иза аравер вац шеца. ولا صاحب تجارة يشتغل بها. Йохк-эцар лелош волу стага, шен оцу йохк-эцарца занятый волуш волу. Иза соьца аравер вац. ولا رجل عليه دين. Шена тӀехь декхар дерг аравер вац соьца. ولا رجل تزوج امرأة ولم يبن بها. Зуда ялийна хилла волу стага, цуьнца марзо эцаза волу. Иза соьца аравер вац, я цуьнца, масалан, шайн, оцунах доьзал, шайн юкъахь доьзал хилла боцуш волу. ولا أبتغي إلا الشباب النشيط. ХӀоцунаха, الفراغ, паргӀат болуш, сема болуш болу кегийрхой бен ца оьшу шайна аьлла. فاجتمع له 80,000 ممن شرطه. Цо и бехкам хӀоттийна хиллачареха 90 эзар вовшахкхийтира уьш. وكان في حر شديد, чӀогӀа йовха йолчу дийнахь дара иза. فشكوا قلة الماء بينهم وبين عدوهم. Шайна а, шайн мостагӀна а юккъахьа чӀогӀа кӀеззиг хи бен дац аьлла, цара бала белхина цунна. فقالوا, цара элира: إن المياه قليلة لا تحملنا. Баккъала и хи чӀогӀа кӀеззиг ду. لا تحملنا. Тхуна кхачаме хир дац иза. فادعوا الله أن يجري لنا نهرا. Ахьа АллахӀе дехахь тхуна татолла вахьдаийта али. قال طالوت, ТӀалута элира: إن الله مبتليكم. АллахӀа шу зуьйр ду шуна. مختبركم. ليرى طاعتكم وهو أعلم. АллахӀа шу зуьйр ду, шу шена муьтӀахь ду я дац хьовсархьама. وهو أعلم, иза дика хууш ву шуна. بنهر, хица татолца зуьйр ду шу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قال ابن عباس والسدي, هو نهر فلسطين. نهر فلسطين. Филистинера татол дара иза бацара. وقال قتادة боху: نهر بين الأردن وفلسطين. عذب. ТӀаккха мала, пресный боху ду-кх, пресный долуша, Урдунана, Филистинана юккъахь долуш долу татол дара иза аьлла цаьршимма. فمن شرب منه فليس مني. Оцу чуьра хи мел ларг шух, и шех вац шуна аьлла цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и татол гойтур ду шуна, и татол хир ду шуна, делахь оцу чуьра и хи мел ларг шух, и шех вац шуна аьлла цо. أي ليس من أهل ديني وطاعتي. Са динара вац иза, я суна муьтӀахь хилла а хир вац иза. ومن لم يطعمه, амма и ца мел ларг оцу чуьра, من لم يشربه, и ца мел ларг, فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. ТӀаккха иза соьх ву, цо цхьа куьйга канал, канангахь бен ма иза цо кхин совнах мел ца хилчхьана. قرأ أهل الحجاز وأبو عمرو غرفة аьлла деш боху. Ахлул Хьиджаз, иштта Абу Ӏамрс цара غرفة долу дош, غرفة деш بفتح الغين، وقرأ الآخرون بضم الغين. وهما لغتان, иза шиъ лугӀат ю шуна, ши лахӀжат ю иза. قال الكسائي боху: الغرفة بالضم الذي يحصل في الكف من الماء. ГӀурфа аьлча иза, дом цани а гӀурфа олий, иза хӀун ду? الذي يحصل في الكف, хьан куьйга тарлуш дерг ду иза боху. Хьан куьйга кани, оцу куьйга кан чохь тарлуш дерг ду иза, من الماء, хих. إذا غرف, хьаэцча. Ахьа иштта хӀоцунаха черпать дина хьан куьйга кан цани хьаэцча. والغرفة аьлча بالفتح الاغتراف. Иза игӀтираф ю, и ахьа и куьйга хьаэцар ду иза боху. فالضم اسم, ахьа домма цани хьадалдо иза غرفة, иза исм хуьлуш ю. والفتح, ахьа фатхьица хьадалча иза масдар хуьлуш ду. فشربوا منه إلا قليلا منهم. Церах цхьа кӀеззиг боцчара, дукхах болчара иза мелира боху. نصب على الاستثناء واختلفوا. Хьо меттахь насб дина боху, فشربوا منه إلا قليلا аьлла, кхузахьа насб дина على الاستثناء, истисна йолу дела, исключение. واختلفوا في القليل الذين لم يشربوا. И ца мел хилла болу, кӀеззиг хилла берш барий, церан хьокъехь ихтилаф хилла, маса адам дара уьш аьлла. قال السدي боху: كانوا 4000, 4000 вара боху уьш. وقال غيره, кхечара аьлла: 314, 410 жима сов волуш. وهو الصحيح, иза нийсох дерг ду хьуна боху имамул БагӀавис. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا عبد الله بن رجاء، أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء قال: كنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نتحدث أن عدة أصحاب بدر على عدة أصحاب طالوت. Исхьакъ аль-Бараъс дуьйцу, шаьш Мухьаммадан асхьабаш юкъахь, яъни шайн сахьабаш юкъахь дистхилара шаьш боху, къамел дора шаьш. أن عدة أصحاب بدر, Бадрангахьа асхьабаш хилла болу, хӀоцунаха, церан количество юй, иза ТӀалутан накъосташ цани, церан хиллачуьра количество яра аьлла, дистхилар шайн юкъахь дуьйцура шаьш боху. Бадрангахь, масалана, 300 совнах вара, ТӀалутан эскар, ТӀалутан, цуьнан асхьабаша иштта, уьш Джалутан дуьхьал летча шайна 300 совнах вара аьлла, иштта шайн юкъахьа дуьйцура шаьш боху. الذين جاوزوا معه النهر, цуьнан ТӀалут цани оцу татолаха дехьабевлла хилла болу. ولم يجاوز معه إلا مؤمن, цуьнца дехьа ца ваьллера хьуна боху ийман диллина верг бен, بضعة عشر و300. Уьш 310-лла совнах вара уьш. ХӀара хьадис Бухари чохь, رواه البخاري في المغازي, Бухарис шен МагӀазиш чохь дийцина иза. Да, Бухари чохь деана хьадис ду-кх. ويروى 313. Цхьаболчара 313 вара аьлла уьш. فلما وصلوا إلى النهر وقد ألقي عليهم العطش. Уьш оцу татол тӀекхаьчча хенахь, хьагал тӀееара царна. فشرب منه الكل إلا هذا العدد. И ша мел долу эскар дарий кхул хьалха хьахийна хилла долу. Цхьаболчара 70 эзар аьллера, вукхара, тӀаккха 40 эзар ву аьллера. Уьш оцу хин тӀекхаьчча хенахь, ша мел верг хьагвелла хилла, хӀокху хӀара кӀеззиг боцучара массара мелира иза. فمن اغترف غرفة كما أمر الله قوي قلبه. Оцу куьйга цхьана кана чохь бен ца мел хилларг, и кана хи дуй, иза бен ца мел хилларг, тӀаккха قوي قلبه, цунна дог чӀагӀделира, وصح إيمانه, цунна ийман нисделира. Бакъ хилира цунна ийман. وعبر النهر سالما, оцу татолана маьрша волуш дехьа велира иза. وكفته تلك الغرفة الواحدة لشربه وحمله ودوابه. Цунна и цхьана куьйга канахь мел хилла долу хи кхачаме хилира цунна. Кхин совнах мала ца оьшу, لشربه, шен и маларна оьшучул, وحمله, ша дӀавахархьама, некъ бархьама, ودوابه, цунна и тӀехууш волу говрана а цхьаьна кхачаме хилира иза боху. والذين شربوا وخالفوا أمر الله اسودت شفاههم. Амма АллахӀан омрана хилп дуьхьал бевлла, и хи мел хилларш, церан балдаш Ӏаьржаделлера, وغلبهم العطش, и хьагалла тӀаьхьа чӀагӀъеллира царна, хьагал чӀагӀъеллира царна. فلم يروا وبقوا على شط النهر. فلم يروا, цара уьш оцу хьагаллах, хьагал дӀа а ца елира церан, цундела оцу татолан йистехь бисира уьш. وجبنوا عن لقاء العدو, оцу мостагӀан дуьхьал кхетарх кхера а белира уьш. فلم يجاوزوا ولم يشهدوا الفتح. Оцу хин дехьа а ца бевлира уьш, я и толам цара баьккхина болу хилла болу толама, иза царна я ган а ца гира. وقيل كلهم جاوزوا ولكن لم يحضر القتال إلا الذين لم يشربوا. Цхьаболчара ша мел верг оцу татолан дехьа ваьллера боху, делахь а, и хи ца молуш бисина хилларш бен ма, цара бен уьш а бен тӀаман юкъа ца бахара. فلما جاوزه، يعني النهر, оцу хин уьш дехьа бевлча, هو، يعني الطالوت، والذين آمنوا معه، يعني القليل, цуьнца ийман диллина хилла болу и кӀеззиг берш, قالوا, цара элира, يعني الذين شربوا وخالفوا أمر الله. И хи мел хилларш барий, хи мел хилла берш, АллахӀан омрана дуьхьал бевллачара, цара элира, وكانوا أهل شك ونفاق, шайгахь шеко йолуш, мунепакъалла долуш болу нах бара уьш. لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده, элира цара. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما, ва Суддис боху, فانحرفوا ولم يجاوزوا. Юьстах бевлира уьш, юьстах бевлла, делахь оцу хинал дехьа ца бевллера уьш боху. قال الذين يظنون يستيقنون. Билггал хууш хилларш барий, يظنون аьлча, ийман диллина болчу нахана Къуръан чохь зан дош догӀий, иза царна билггала хууш хилларш бу цигахь лууш берш. Масалана, аятнагахь муха дара? واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Муьлш бу и ламаз деш, шен ламаз царний шен АллахӀигара гӀо лохуш берша, уьш муьлш бу, шен билггал хууш берша, шаьш АллахӀана дуьхьал гӀур бу аьлла. أنهم ملاقو الله الذين ثبتوا مع طالوت, ТӀалут царний совцун хилла берш. Цара хӀун элира? «كم من فئة», элира цара, «جماعة», وهي جمع. فئة боху, جماعة боху ду, وهي جمع ду иза, لا واحد له. Цунна единственное число хуьлуш яц цунна боху. فئة, иза жамаӀат ю. Оцу жамаӀат юкъера цхьа стаг олуш, и фиат дош лелаш дац цигахь. لا واحد له من لفظه، وجمعه فئات. Оцу фиати жамӀа фиат ду. Ва тӀаккха фиуна а ду боху, في الرفع. Ва фиина ду боху, في الخفض. وفئون في الرفع, рафӀангахь фиун эр ду, хафдангахь фиин эр ду боху. في الخفض والنصب, насб дечу хенахь, тӀаккха хафд дечу хенахь, ай, касра тухучу хенахь, фатхьа тухучу хенахь, оцу хьолехь. قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله аьлча, بقضائه وإرادته. АллахӀан кхелца, АллахӀан лаамца. والله مع الصابرين. Баккъал АллахӀ собаре болчаьрца ву, بالنصر والمعونة. Толам луш, иштта царна гӀо а деш. Так вот, а тахана кхачам бан мегар ду, иншаллахӀ. Я дӀаеша вай. ТӀедогӀуш долу аяташ дукха деха ду, дӀаккха тӀехь тахана кхачам бу вай, иншаллахӀ. ТӀедогӀучу дийнахь, Дала мукъ лахь, дӀайоьшур ю вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.